Kasureku 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin daing magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Good news po sa satuyang mga member consumers. Nagbaba po kunya na marasoan sa tuyang taripa sa kuryente. Nasa 17 pesos point 32 centavos per kilowatt-hour sa residential, buminaba ng 50 centavos per kilowatt-hour. Nasa 16 pesos point 44 centavos man per kilowatt-hour para sa low voltage. 50 centavos man ang binaba. As in 15 pesos point 56 centavos per kilowatt-hour para sa high voltage. 0.48 centavos man ang ibinaba. Ang nabisong inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureku 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureku 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureku 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sain napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureku 2 Safety Tips.
Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa kaso Reco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Casureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Good news po sa satuyang mga member consumers. Nagbaba po kunya na marasoan sa tuyang taripa sa kuryente. Nasa 17 pesos point 32 centavos per kilowatt hour sa residential, buminaba ng 50 centavos per kilowatt hour. Nasa 16 pesos point 44 centavos man per kilowatt hour para sa low voltage. 50 centavos man ang binaba. As in 15 pesos point 56 centavos per kilowatt hour para sa high voltage. 0.48 centavos man ang ibinaba. Ang nabisong inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution number 10 Series of 2018. Asin man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sain napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ng kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ng presyo ng coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 Safety Tips.
Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.
Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong na baka magdulot ng kasulok. Ay pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharoning opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ay pagrumdom na inihali sa Kasureco 2. Good news po sa satuyang mga member consumers. Nagbaba po kunya na Marso ang satuyang taripa sa kuryente. Nasa 17 pesos point 32 centavos per kilowatt hour sa residential, buminaba ng 50 centavos per kilowatt hour. Nasa 16 pesos point 44 centavos man per kilowatt hour para sa low voltage. 50 centavos man ang binaba. As in 15 pesos point 56 centavos per kilowatt hour para sa high voltage. 0.48 centavos man ang ibinaba. Ang nabisong inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang Tamang oras, siguro kita nin 33 Kudos. minutos makalisang alas 9 nin pagkaaga. Kasureco 2, masunod na. Ang magserbisyo, Mga kasama, maray na pagkaaga sa Saindo Gabos. dyan nagsimula. Sa tuya pong mga paraantabay sa 1296 AM, Hirap 91.1 sa FM band kan sendong ngayon ang mga radyo. pagsisikap. Live kita sa FB kan DWNX, FB Live and sa page kan Kasureco 2. Mga kasama, ininigirara yan programa kan Kasureco 2 kada aldaw na biyernes. Oring aldaw kan bulan kan Marso taon 2023. At syempre sa lado technical niya si Radyoman Ray Gomez. Ini po ang sendong lingkod. Ako si Radyoman Manny Basa. Kaibanta po ang Public Information Officer, spokesman kan Kasureco 2, kasamang Renner Pupa Buka. Maray na aga tabi, sir. Good morning. Good morning, Radyoman Manny. Since sa gabos po na nag-aantabay ngunya na pagkaaga sa programa kan Kasureco 2, ang satong kooperatiba sa radyo. Mag-iribanin kita sa laog ng sarong oras, mapag-urulayan po ang mga updates, manunungod po sa satuyang kooperatiba. And maswerte kita ngunya na aldaw na ini, and makakaibanan ta ang director kang Magaraw and caretaker pa kang District 6 kang Kanakman, si Director Raymond Hermi Ojada. And at yan, may guest man kitang duwa ang kandidato po na nag-qualified sa District 6, Kanakman District. At yan, siguro may introduce po yan ni Director Ojada. And syempre, igwamang kitang guest from Engineering Department. Si may mga kahaputan po, manunungod duman sa mga naghaabo ng kuryente. And mga kaibanan ta dyan. Mga kaibanan ta dyan, ang engineer kang engineering department, ang in charge po kaining sa metering. And syempre, ito pong mga naghihiling kaining mga gustong mag-apply, kung may mga kahaputan, manunungod po duman sa gusto mag-apply ng net metering. Aram mo kaya napapag-urulayan yan ngunyan, lalong-lalo na po may mga issues pa kita pag-abot po duman sa mga power rates po ni Kasureco 2. Ining mainit na issue ngunyan. Pero sa ngunyan po, itataota mo na ang panahon para at least magkaigaw kita ng panahon na mapag-urulayan po ining mapapaaboto na special district election igdi po sa Banwaan kang Kanakman. Madali na, sa aga na, April 1 yan, 2023. Sabado po yan. Si mga taga Kanakman,
yan, mag-antabay po kamo at yan. Mabibisto po nindo ang duwang kandidato sa pagka-direktor dyan sa District 6 kang Kanaman. Yan, tabi Radyoman Manny. Correct. So yan, speaking kayan, hali kita sa partikan na Kanaman, ano, ta nag-interview kita sa Magarao, sibot-sibot ang duwang kandidato. Sa ruman sa pagi kan pagpabisto, ta dit ang panahon kan sa indang paglibot-libot, nahiling ko baga duman tabi kasamang Renner, an paglaag maninda kan pag-post kan sa indang mga tarpaulin, ano. Iyo, dakulo ng nakapost na tarpaulin, ano, yan, normal po yan sa nagpapabisto, ano, and sana mag-participate sa tuyang mga member consumer owners kang Kanaman, ano po, sa history po kaya kan Kasureko 2 nasa laog na ning 10 taon na mayo pong nagtutukaw ng direktor, representante kay Kanaman District sa Junta Direktiba kan Kasureko 2. Kaya yan, at yan, antabayanan po yan. Siguro pakatapos kay mga updates na tabi Radyoman Manny, ining manunungod po hindi sa tuyang mga accomplishment ngunyan na nakaaging simana. Okay. Yan, nagkaigwa po kita ning schedule ng power interruption. Kung matatandaan ta po, ining nagpapadagos na pag-convert kang linya from from single phase to three phase line dyan po sa Banwaan kang Tinambak going to Siruma. Igwa po kita dyan ng almost mga si first phase po kayan, nasa 200 to 300 poles na kaipuhan tang i-convert from single phase to three phase line. Nagpuon po iyan kang March 28 hanggang March 30. Nasa 3 days po yan activated sa tuyang task force. Sigabos pong area offices na technical and construction maintenance, naipadarata po yan din sa Banwaan kang Tinambak. And ang natapos po nila nasa 26 poles. Ano po, 25 spans po yan na kung saan nagpuon po sindaig sa may barangay Kamagong Tinambak hanggang nakaabot sinda duman sa barangay Salvacion Tinambak. Ano po? Kaya kung hilingon mo po talaga, grabe po si accomplishmento kaya sa tuyang task force na nagtrabaho po diyan sa Tinambak. Kung magigiram duman ta, iyo po ini si permanenteng solusyon na ginigibo kan sa tuyang kooperatiba, lalong-lalo na kang Junta Direktiba kang Kasureko 2, katuwang po ang management and ang technical department kang Kasureko 2 para masimbagan po si mga reklamo pag-abot na duman sa mga barangay kang Siruma, lalong-lalo na dyan sa mga hararayong barangay kang Banwaan kang Siruma, hababa na po ang voltahe kang kuryente. Kaya yan, permanenteng solusyon ang ginigibuta, pero tanan po ning maninigong panahon man po ang satuyang kooperatiba dahil di po madali ang trabaho sa linya kang kuryente. Lalong-lalo na po, almost nasa 30 kilometers po yan from Tinambak going to Siruma. Yan, siguro sa masunod naman ng mga simana, after kang Holy Week, magkakaigong kiraray kita ng scheduled power interruption and ining conversion from single phase to three phase line. And may naghaharap po tabi Radyoman Manny kung bukas po ang Kasureko 2 sa maabot pong Huwebes Santo. Yan. Ano po, lalong-lalo na si gusto magbarayad. Ang schedule po kan sa tuyang collection ang unyan na maabot pong simana ining Holy Week, hanggang lang po kitang Merkules. Ano po, kaya kung may mga naresibi na kita ng bill, si gusto po magbayad, pwede kitang magbayad next week. Sa aga po, bukas pa kita half day. Next week po na April 3 hanggang April 5 lang po ang bukas ang sa tuyang mga collection offices. And syempre, ang mga opisina kang Kasureko 2, from 8 a.m. to 4 p.m. po yan sa gabos na area offices and collection offices kang Kasureko 2. Pag Huwebes po, Biyernes, and pag Sabado, sarado po kita. And mabalik po kita April 10, Monday po yan. Although holiday po yan, deklaradong holiday,
pero mabukas po ang gabos ng mga collection offices kang Casureco 2 poon pong 8 a.m. To 4 p.m. man po giraray. And si mga mapatakod din kuryente, ano, may mga kahaputan kita next week kung bukas po ang kakaigwa kita ng pre-membership seminar. Ang seminar po next week April 4, tama. Yan, April 4, Mayo po muna kitang pre-membership seminar, April 4, idi sa Casureco to. Yan, April 4. Yan. Okay. April 4 yan, Martes yan. Sa main office, is naka-schedule to sa main office, April 4, demo na kita magkakaigwa ng seminar duman sa mga ma-apply po ng new connection. And April 5 man, ang naka-schedule po kayan ining Tili and Tinambak, demo na po ma-undergo ning demo na makondusir ning pre-membership seminar sa Banwaan kang Pili and Banwaan kang Tinambak. Ma-resume po kita after Holy Week, April 11. Yan, mapo naman po kita ng usual ng mga schedule kan sa tuyang seminar. Lalong-lalo na po duman sa mga ma-apply ning kuryente and itong ma-change name, ano, application for change name si mapa rebay ning pangalan. Kaya yan, ma-resume po kita April 11, Martes po yan. Tabi red duman man. Okay. Sumabarayad, ano? May pagkakataon, may oras sinda. And i-announce na naman sa maabot na Biyernes Santo, Mayo kitang programa. Naka-off man kayo ng istasyon. Ano? Pabilohon taman ang simana. April 7, yan. 7. Mayo po kita ning ang satong kooperatiba. Paingalo man kita. Paingalo taman niya. Every Saturday, every Friday yan. Correct. Giiribalan kita. Pero ngunya na Biyernes Santo, syempre mapaingalo man kita. Yan. May schedule ka na, tabi raduman man kung ano man ang gigibuhon mo ngunyan na marabot daw. Tabi duwara alawig kaya ang bakasyon ngunyan. Iyo. Actually may madyan kita sa Buria San Pascual Masbate. Weekend man, dahil kita ma-leave kwen man yan. Weekend Mayo kitang programa. Yan. Ayo. Yan. Okay. Tabi raduman man sa tuyang mga updates ngunyan na si Manang ini. And baka malingawan ta itong yung mga schedule power interruption ta. And nagkaigwaman po kita ng orientation kang nakaagi pong March 29, 2023 duman sa gabos ng mga working committees na para po hindi sa papaabutan na special district election ngunyan pong maabot na Sabado. Ano po? All set na gabos, may nagitang problema. Plakado na sa Kanakman Central School. Yan, gigibuhon po ang special district election sa April 1, sa aga na po yan, aldaw na Sabado. And may mga schedule kitang power interruption, ano? Para sa kaaraman po ng mga member consumer owners ta. April 3, yan, nariribong ka ewan kalendaryo. Naka-March pa pala. Yan, okay na yan. Okay, April 3, igwa po kitang schedule dyan sa Feeder 54. Ini pong mga babasahon kong mga lugar, yung po ini si mga ka-experiensya ng momentary power interruption. Ano po? 9:30 ang puon po kayan, ang shut off kang sa tuyang Feeder 54. Ining part kang Del Rosario, kabali ang Casureco to main office, ano, mawaran ng kuryente sa maabot pong April 3. Yan, Montecielo, Robinson's Place, Naga, ALDP Building, Marilyn Lim Building. Ano po, yan ang mga ka-experiensya ng momentary power interruption poon alas 9 nin aga. Ano po, alas 9:30 nin aga. And Feeder 56 man, part kang Del Rosario ining Hardin Real, Concepcion Grande, City Hardware. Ano po, and portion kang Milaor ining sa may barangay Kapoknasan. Iyo po yan si momentary power interruption ta. Siguro approximately mga 15 minutes po ang duration kayan. Si makaka-experiensya po ning 9:30 AM to 6 PM ini pong mga babasahan kong lugar. Portion po kang Concepcion Grande, portion kang Concepcion Pequeña, para maging familiar kita, po hindi sa may dating Ago Foundation,
hanggang po dyan sa may SSS. Iyo po yan si makaka-experiensya ng 9:30 AM to 6 PM na power interruption tatabi Radyoman Mani. Ang rason po kayan, tapping po kang ining bagong establishmento dyan sa Concepcion Pequeña. And magkakaigwa kita ng maintenance work hindi po sa may feeder 56. Ano po? Yan tabi Radyoman Mani. And ngunyang ko tangal daw na ini may naka-schedule kita April 31, kaya lang pinag-oktaba po yan, tig-reschedule ta po yan sa maabot na April 4. Gusto sabihin po, next week, Holy Week Martes po yan, magkakaigwa pa po kita ng power interruption. Hindi sa may feeder 13 and feeder 18. Feeder 18 at feeder 13 muna kita. Ano po, Balatas, Jimenez Subdivision, Mariano Village, part kang Magsaysay Avenue, Mayflower Street, J. Miranda Avenue, MNWD, San Rafael, Molave, Naga City Science High School, dyan sa may likod kang NIA, Villa Oviedo, Zone 7 San Rafael, Cararayan. Iyo po yan si sakop kang feeder 13. Ang feeder 18 taman po, ining sa may UNC, Santa Cruz, Barlin, sa may Arana Street, Metropolitan Cathedral, Dimasalang Street, ining sa may NCPO, Nagaland Imol, P. Burgos Street, part kang Magsaysay Sampaguita Tourist Inn, sa may Kayanga Road, Avenue Square, Liboton, San Francisco, and portion kang San Felipe from Zone 1 to Zone 6. Iyo po yan si schedule ta na power interruption. Gusto sabihin, ito pong mga binarasa ko pong mga lugar under kang feeder 13 and feeder 18, mawawaraan po sila ng kuryente from 9 AM to 6 PM. Ang rason po kayo ni, magkakaigo kita ng preventive maintenance, hindi po sa sarotang 20 MBA, nayaw po dyan sa Concepcion Pequeña, and at the same time, magkakaigwa na po kita ng transfer kang load kaining feeder 18, ililipat na po iti sa feeder 62 and 61. Yan, tabi Radyoman Mani si sa tuyang schedule power interruption, kunyan pong maabot na si Mana. Okay, kompleto na po yan mga kasama. And kung gusto niyo ma-review, pwede man sa mga page, FB Live, mahihiling yan. Anyway, Tabi, kasamang Rener, thank you sa pag-update kan mga power interruption. And digdi na po kita sa tuyang mayor na programa. Tabi, kasamang Rener, niya akong palan dyan si Director Raymond Ojada, no? Ratchan, mga kaulay ta. Nahiling ko si participar ni Director duman sa ARC dialogue. Sige. Yao na dyan ang sa itong guest. Yao nagdi Tabi Radyoman Mani, naghahalat ng sa tuyang duwang bisita ko niyan. Correct. Pero at yan, apo lang taman sa sarong kandidato bilang direktor sa Canacman District. Ano po. Yan, itawag ko na siguro kay readiness si Director Raymond Ojada kang Magaraw. Yan, Tabi Radyoman Mani, yan si Director Raymond Ojada para at least magkaigwaman siya ng pagkakataon para at least para makaulay man ang mga taga-Canacman pirang bulan man Tabi Director si pag-assume bilang caretaker kang Canacman. And at least magkaigwa ng panahon man si Director Raymond Ojada na makapaaram sa Canacman District. Sa masunod kaya mga next week lang. After kang election, magkakaigwa na po ng bagong representante ang District 6 kang Canacman. Yan. Siguro, Radyoman Mani, tao ko na kay Director Raymond Ojada kang Magaraw ang pagtataon ng dikit na introduction muna sabi Director Raymond Ojada. Good morning, Director. Yes, good morning po sa satuya pong mga paradangog po sa satuya pong programa. I'm sure Manny, garo na balitaan ko yung kasama garaw kasubago. Yan. Good morning, Director Raymond Hermy Ojada, sir. Dit na panahon baga nagkaput ka dyan sa Canacman as caretaker, and pasalamat kita may nag-qualify na duwang kandidato. Sige po, ano ang masasabi mo?
Yes po, tama po ngunyan po ang panahon para magkauga po kamo ning tiyan sa Mangiraray na sa tuya pong makaboto as in makauga po ning representante ang sa tuya pong District 6 dyan po sa Satuya po sa Kanaman. Bilang pong sa indong caretaker, maugma po ako na magkakaugwa na akong kaibahan para po mas mapamaray po ang pagpadalagan po kan sa tuya pong kooperatiba, lalo na po dyan sa Satuya pong opisina, digdi po sa Kanaman Magaraw sub-office. Gusto ko po na dainin do pagsayangon ang sa indo pong oportunidad na makaboto. Tangarig ang sa indo pong boses madangog as in ang sa indo pong mga problema as in mga gusto pong masolusyonan na problema. Yaon na po ang sa indong direktor na mga kandidato. Ang sa tuya pong eleksyon, nagigibuhon po sa Kanaman, ngunyan po ining April 1, 2023. Sa aga na po iyan. Ang oras po kan sa tong burutuhan, alas 8 po ning aga hanggang alas 3 po ning hapon. So, igdi po yan gigibuhon sa Dinaga, sa Barangay Dinaga, Kanaman, sa Satuya pong eskwelahan dyan sa Kanaman Central School. Haloy pong mayong direktor ang Kanaman. Alagad uga po kamo mga caretaker. Siyempre po, alagad may caretaker po kamo, dayman po 100% ang sa indang pagtrabaho po sa distrito. Alagad ang mga concert po na pinaabot po sa kukang distrito po kang Kanaman, sa tuya man pong pig actionan. So, ngunyan pong maabot na April 1, ugwa na po kamong direktang maasikaso, na matabang po sa indo. Mga professionals po ang sa tuya pong mga kandidato and mga qualified na talagang sigurado pong matrabaho as in matabang po para sa satuya pong opisina. Okay. Tabi, Direktor, sa manggagana, sa aga ng eleksyon, may pa, pero itong patarat-tara na pwedeng ipaabot sa posibleng magkapot na direktor at ipapalis mo po ang posisyon bilang caretaker dyan po sa area? Well, magiging open po. Ang satuya pong Kanaman Magaraw, na office, nakaulit na po ang satuyang mga heads. Kaibanan po si Sir Noel Magat. Kaibanan man po ang satong collection head, as in ang mga heads po kang satong opisina na i-welcome po magiging sarong dakulang tabang po ang magkaugwaning direktor ang Kanaman. And bilang pong nakatukaw po sa ngunyan, magiging magayon po na magkauga po kami ng magayon na komunikasyon, tangarig po maayos man ang pag-transfer po kan mga dapat niya pong maaraman, tangarig mas madali man po ang sa iyang paglaog po sa opisina. Kaya good luck po sa satuya pong mga kandidato. Ayun mananggad, good luck sa satuya pong mga kandidato and yaon sindangon yan dyan, tabi Direktor? Yes po. Ang enot na po nin makakaulay po ngunyan saro man pong kandidato duwa po sinda na nag-qualify, and ang enot pong makakaulay ta po ngunyan iyo po si Sir Wilson Alfonso de Castro. So siya na po ang makaulay. Okay, mga kasama, saro po sa kandidato sa District 6 sa Kanaman, si Senior Wilson Alfonso de Castro. Okay sir, live po kita sa DWNX sa page kan Kaso Rekodos, sa AM kan DWNX 1296 asin sa FM 91.1. Go ahead po. Ano po ang sa imong pataratara para po sa satuyang mga paradangog? Good morning po, Mangiraray Sir Manny. So siguro inot ang pagpasalamat sa pagtauning oportunidad po na makataram na live, lalong-lalo na sa DWNX. So, masugid na po ako nindong paradangog. Oy, thank you, siguro sir. inot, mapabisto po muna siguro ako bilang sarong kandidato para di sa special election kang Kasureko para po sa Kanaman District. So, as mentioned before, for the past 10 years, Mayo po nagrepresentar kang Kanaman District. So, papasalamat naman kami kay Director Odiada sa pagkaput asin pagpadangat sa distrito kang Kanaman for the past months po na mayo kitang distrito. Ngunyan po is we were given the chance and the opportunity na makadalagan po bilang kandidato
para sa Kanaman District. So ang sa indong lingkod po, mga pabisto, ako po si Wilson Alfonso de Castro, solido po, asin puro, asin aki kang Kanaman. So ako po aki man ni Amerigo de Castro, asin ni Francia de Castro. So ano man po ang educational background? Ano po ta si Wilson de Castro, kwalipikadong dumalagan bilang kandidato para sa Kanaman District. Ano po? Si Wilson de Castro po, isa ro pong rehistradong nurse. Tapos sa man po akong graduate kang Juris Doctor sa University of Nueva Cáceres. And sa ngunyan po tinatapos completed academic requirements naman po sa Masters in Business Administration. Sa presente po, ako po ang Director for Alumni Office kang Ateneo Dinaga. So on top of that, I was a Senior Area Manager po kang Merck Sharp & Dome, which is an American company for the past 19 years. So kaput ko po ang Bicol Region as Senior Area Manager kang Merck Sharp & Dome. So ako po nagdalagan para po matawan boses as in representasyon ang gabus na konsumidores kang distrito kang Kanaman. So ulitin ko po, for the past 10 years, mayo pong representante ang distrito kang Kanaman. It so happen lang po, kita po pig-ataman, pigpadangat, asin pigkaputan po kan sa tuyang namumutan na direktor kang Magaraw, na iyo po si Direktor Odiada. Kaya po ako po sa gabus na taga Kanaman, naghahagad ako kan sa indong solido, purong pagsuporta po sa indong aki. Ang aki po asin purong taga Kanaman na mataong suporta asin mataong boses sa indo digdi po sa satuyang kooperatiba. So liwat po hagadong ko ngunyan pong April 1 poon alas 8 ning aga hanggang alas 3 ning hapon sa Kanaman Central School. Magluwas po kita. Tawan tang boses ang pagigitang member komisumidores, magbuto po kita. So sa hiling po nindo, kung sa indong lingkod, kayang itao asin ta kaya kamong tawan boses. Ako po matabang, sabi po ngani kayan, sa pagtabang sana. Ang sa pong likod, forever ready doing service. So liwat po, Wilson de Castro, naghahagad suporta, ang purong aki kang taga Kanaman. So liwat, ang sakong Diyos mabalos sa pagtauning oportunidad na makapabisto sa Saindo Gabos. So, Sir Manny, thank you very much, sir. Thank you very much. Okay, yan. Nakaulit na po si Senior Wilson Alfonso de Castro, sir. Malinaw man si sa imong Good mga morning good morning. Iyo po, saro lang po sako kung ika po pala doon. Tadua ka mong kandidato diyan, kabali po si Senior Antonio Katindig kung ika an pala doon, paano mo maidedepensa ang mga konsumidor? Tayo po bagang pigahagan ninda representante da ka mo. Paano mo po idedepensa sa sitwasyon na mga itong kinakaipuhan an sa imong serbisyo? Salamat po sa kaputan, Sir Manny. Siguro, inot na inot sa pag-ikot-ikot ko po, nahiling ko, halos 30% po ng satuyang konsumidores, day po sa inda nakapangaran ang mga electric bill ninda. So given that window of opportunity, siguro inuton ta, ayusun ta po siguro muna ang membership kang mga konsumidores para po sinda mismo magkaigwa pong boses sa kooperatiba. Iyan po sa paagi kang pagboto
kan tamang direktor na marepresentar para sa inda sa laog kang kooperatiba. Then second siguro, Sir Manny, ang pigihiling ko di is let's review bisitahon taman giraray ang mga policies and guidelines. Duman po baga sa pagbabakal kang kuryente kan sa tuyang kooperatiba. Let's review. Baka may mga igwan na kitang mga expired or na sabi nga ni kayan itong day na pwedeng i-implementar ng mga kontrata. And through that, luway-luway yung tapo. Ayusun ta ang sa tuyang kooperatiba, inot sa paghiling. Asin pagrevisar kang mga kontrata na piglalawgan ta, asin pag-review kang mga policy, mga polisiya kang kooperatiba ta towards bringing, sabi nga ni Ken, and bridging itong good relationship with the consumer kang Kasureko. With that, siguro po magkakaintindihan kita, and let's have an open communication lang. So, ang sa indo pong lingkod is madali lang pong hanapon. Ninhulit ako po nga ni purong taga-Kanaaman, aki ning taga-Kanaaman, yaon sa na po sa sentro kang Kanaaman. So, Diyos mabalo, Sir Manny. Okay, iyo po, naintindihan po kan mga taga-Kanaaman ang sa imong malinaw na paliwanag, malinaw po kitang nadangog. So yan po ang sa kuyang kahaputan. Good luck po sa imo tabi, Sir Wilson. Thank you very much, Sir Manny. Sige, good luck po. Kasama Griner, itatawag ko muna sa imo ang mga dagdag pang pataratara. Okay na? Yan. Sige. Nagpapasalamat kita. Nadangong ta si boses. Kusog pala ng boses ni ni Sir na Wilson De Castro. Yan. Talagang sa boses pa lang talagang dadangugunan sa tuyang mga member consumer owners kang Kanaaman. Kaya yan, magboto po kita. Nadangong ta si kandidato tang saro si Sir Wilson De Castro. Yan, siguro itaw ko man kay Director Ojada. Sangunyan po kaya nagigibo kitang paagi para makontakta man si saro tang kandidato si Sir na Antonio Katindig. Ano po, ngunyan kaya medyo may kasibutan si Sir na Antonio Katindig. At least madangog man ko ta. Ano po? Kaya yan, siguro itaw ko man kay Director Raymond Hermie Ojada. Taadyan, kung sakali man magibuhan tang paagi giraray, babalikan ta po si Sir Antonio Katindig once na magkaigwa na kita ning solusyon doon sa problema ta sa technical. Ayan, although nakaulay ko naman siya kasubago, willing man siyang magpa-interview sa tuya. Yan. Okay, ibalik ko muna tabi Radyo Manmanig kay Director Hermie Ojada kang mag-araw. So, Sige. habang hinahalata po yan, ano ang satuya pong sarong kandidato, gusto ko pong pagirumduman, ano po ang satuya pong mga maboto po sa aga, po alas 8 hanggang alas 3, na ang satuya pong mga voters po, mga qualified voters, iyo po ang satuyang mga nakarehistro po sa satuyang Kasureko 2. So, kung ang satuya po bagang mga account, gadana po ang mga nakarehistro po duman, di po sinda pwedeng i-representar kan satuya pong mga relatives o kung sisay man po itong mga consumer na nagagamit po sa kuryenteng iyan. Iyo po yan ang sarong pangapodan kung taano po padagos na pong pinapakiulay na kung pwedeng magparibay na ng mga pangaran. Tangarig sa mga araw po kaning pagkakataon, dahil po nasasayang ang sa indong karapatan pong magboto, magsali sa mga programa, sa mga raffles, kang sa tuya pong kooperatiba. Sa tuya pong i-make sure na i-double check ta po ang satuya pong kooperatiba nagtao po nin mga listahan na paluwas po sa satuya pong mga barangay kung saan po mahihiling po nindutuman kung yaon kamo sa listahan ibig sabihin qualified voters po kamo. Minsan po may mga instances po na akala po nindo yaon kamo sa sarong didi po sa saruya pong sa ito pong inot na voting area or precinct, may make sure ta po na tama po itong mga detalye o yaon po talaga kamo sa sa tamang presinto. Tauga pong mga kaso na kung saan dahil po nakakaboto, akala po ninda dahil kabali sa listahan, alagad yaon sa
presinto. Ano po? Kaya magayon man po giraray na i-double check po itong mga listahan na yan na nakapalibot po sa bilog pong Kanaman. Na kung saan po masisigurado po nindo na tama po ang sa indong presintong lilinyahan, tangari po dahil masayang ang sa indong oras. Ano po? Isurat po ang pangaran kan sa tuya pong mga kandidato. Pwede po ang first name, pwede po ang sa indang mga last name. Pwede man sanang maisurat ang kompletong pangaran para dahil maging invalido ang sa indong boto, mas maray, mas sigurado. Dahil po paglingawan na magdaraman po giraray kan sa itong mga valid ID. Tangari po sigurado na dahil maki-question po na kamo po talaga ang nakapangaran po duman sa satuyang mga bills. Ano po? Yun po yan. Okay. Kayo, malinaw yan, Tabi, Director. And kasamang rin pigya pa probaranta makontak answer pang kandidato. Pero sige lang ang ring. Baka busy si ining sarotang kandidato, si Sir Tony Katindig. Sige. Oo. Tayo po makonek, siguro, ano? Chan, may pirang minuto pa man kita bago Sige. kita magtapos kang programa. I-try na giraray, ano po, na kontakon si Sir Antonio Katindig para at least kung may mga gusto mo siyang ipaabot sa mga member consumer owners sa Kanaman, madangog man ang sa iyang mga mensahe. Ano po? Correct. Yan, okay. Thank you kay Director Raymond Ojada Yeah. and kay Sir Wilson De Castro. Yan, hobin na hobin. Ano? Parareho ang nagrarayuan ang edad ganun yun. Ewan, yan. Mabalos mga ano lang yan. Sangunyan kaya sa mga presenting nakatukaw sa unta direktibang mga direktor, si Director Raymond Ojada ang pinakahubin. Dati si Director Chang Coco, yan. Ang pinakahubin ko yan si Director Ojada. Tigihiling ko, pero si Sir Wilson, saro man sa mga pinakahubin. Yan, yan sa mga member consumer owners kang Kanaman, magboto po kita, sa aga na po yan. Di malingaw magdaraning tubig, ano, mainit ang panahon. Yan, para may iwas kita sa So, mga pwedeng mangyari. So At, nako, dahil malingaw magdarang kuryente. Ay, man pwedeng daraw ng kuryente. Ayan, thank you, ano, thank Sir Raymond Hermi Ojada. Thank mga you. taga-Kanaman, nakaiba na yung pirang bulan man, si Director Ojada, naging caretaker kang Kanaman District. And next week, next board meeting pala na Tabi Radyoman Man, inihulit a special board meeting po, special district election po ining mangyayari sa aga, April 1, 2023. Sa sunod pong board meeting, kung di siya po ang papalado na manggana igdi sa duwatang kandidato, matukaw na sinda bilang representante kang Kanaman District sa unta direktiba kang Kasurekot. Yan, thank you po sa oras and sa gabos ng mga member consumer owners. Yan, ma-break pa kita o diretso na. Okay. Yan, ang makakaiba ng taon yan, subago, tigtanan taning panahon ining sa tuyang mga kandidato, tapos si Director Raymond Hermi Ojada. Ang guest tangon niya na bulan na ini, na Marso, ang engineering na department, Tabi Radyoman Mani. Ano po? Kaya ang ngunyan, pinagmauotan na makaulay ang supervisor kang SLRD. Ano po, yan, ipapaliwanag niya ni Kansas yung guest nun yan kung anong SLRD. Ito tao pa sa iyang panahon. Ang sa tuyang syempre, sa tuyang mikropono para at least makapabisto man siya. And sa hiling ko, grabe ang preparasyon. Tabi, Radyoman Mani kan sa tuyang guest ngon yan. As early as 8 a.m. yaon na. Ready magsimbag kan sa tuyang mga kabutan. And ang mga kaibanan tangon yan, Tabi Radyoman Mani. Mga pirang minuto pa. Talagang nag-request siya na at least ng mga 30 to 15 minutes. Yan, si Engineer Joanna Linapay, kang Engineering Department, SLRD Supervisor. Yan, good morning ma'am. Siguro dikit na patara-tara mo na sa tuyang mga parantabay mo yan na Biyernes. Good morning, Engineer Napay. Nahiling ta ka na digdi sa NX. Kaya welcome, Giraray. And good morning sa imo. Good morning po, Sir Manny.
Good morning, Kuya Renier. Yan. Sa gabos po naghihinanyog kan sa tong programa sa WNX, sa tong cooperative. Maray na aga po. Good morning. Sige, arog kan dati. Pabisto tagiraray tabi engineer ang sa tuyang opisina. And ano po ang direkta tang ginigibo para sa Caso Recodo. Sige po. Okay po. Ang SNRD po stands for Systems Loss Reduction Division. Sa kabiligan po, ang sa iya pong function ay ang metering po kang kooperatiba. Siya po ang responsable duman sa mga big loads consumer, as in po sa mga residential consumers. Igwa po kitang na grupo sa division. Ang inot pong grupo ay ang big loads. Siya po kapanginutan ni Mr. Asier Julia. Siya po itong in charge kung kang installation kang mga big loads consumer. Asin po ang sa net metering. Panduwa pong grupo ang New Connection. Pinapamayuhan po ini ni Mr. Luis Pelonio. Siya po ang in charge sa pag-install kang gabos na residential consumer sa kooperatiba sa Naga area po. Pantulo po, itong in charge po sa maintenance na itong gabos na installed na residential consumers. Igwa po kita din duwang grupo. Si grupo po kang North area, pinapamayhan po ini ni Mr. Jeff Abe. And panduwa po itong sa South area, pinapamayhan po ni Foreman Gary Pongpong. Panglima pong grupo itong sa anti-pilferage. Siya pinaminutan po ini ni Mr. Fredo Barrias. And huri po, in charge po sa consumer monitoring accounts. Kung may mga problema po kamo sa day po na reading na metro, day po na route pong metro, pinanginginutan naman po ini ni Ma'am Vilma Barion. Okay. Yan, tabi Radzuman Mani, si background kang SLRT. Yan. Kinakaputan ni Engineer Joanna Linapay. Okay. Engineer, ihaputa lang kung ining sa systems reduction, metering, as in si iba pa. Arin po digdi si talagang kinakaipuhan, kumbaga matrabaho na opisina, na section, kan sa imo pong opisina. And ano na itong mga lakdang taman, digdi po sa mga nag-i-illegal na connection. Okay. Bali, gabos man po na grupo digdi sibot man po. Sa katotohanan po, ang Naga area po, ang 40% ang halos kang kagabsan ng consumer sa buong kooperatiba. Aral daw man po, dinigibo ta itong in routinary functions kang cooperative. Manungod po sa metering. Doon po sa kahaputan nindo, manungod po sa anti-filterage. Bako lang po digdi sa Naga area ang nag-aasikaso. Pati na rin po itong inaabot ang ATAP o Anti-Filterage Augmentation Force sa ibang area office. Nag-aasikaso man po sinda. May araw po may nadadakop po kitang nagbabiolate sa RA 7832 o ang inaabot na pong Republic Act on Anti-Filterage of Electricity and Theft of Electric Transmission Lines and Materials Act of 1994. Yan. Okay. Yung, gusto sabihin na Radzuman Mani, ining division ni Engineer Joanna Linapay, sa trabaho ninda, itong
pagdakop kang mga nagba-violate sa Republic Act 7832. Ano po? Si mga naghahabon, nagdadaya, nakadirect tapping, then nag-aagi sa metro ang konsumo, na kung saan apektado po itong sa tuyang inaapod na systems loss. Ano? Kung hihilingon mo kaya, importante ho na maray ang division ni Engineer Joanna Linapay. Sa totoo lang po, pagpuon po kaining pag-operate giraray, kaining grupo, kaining apprehension team, dakulo na pong na-apprehend o nagkadarako na nagkaigwa po ng problema pag-abot po duman o naghahabon o nagkaigwa ng violation duman sa Republic Act 7832. Siguro hagadon tagiraray ki Engineer Joanna Linapay, si average na nadadakop ta. Ano po? Subago everyday halos de mababa sa nagkakapira 5 o si mga for verification ta for tig-undergoing surveillance ta nagpo-positibo talaga pag-abot po hindi sa paghabon ng kuryente. Ano? And sabi ni Engineer Joanna Linapay Kasubago, nasa 40% kang total na mga member consumer owners kang Kasureco dos. Ang sa iyang binabantayan, kung ining 40% tong ini, igwa na lang dyan ng 5% na naghabon ng kuryente. Gusto sabihin, daradakula po talaga ang sa iyang ang kaipuhan trabaho para at least madako po ini and ma-penalize po. Yan. Itaw ko giraray kay Engineer Joanna Linapay. Pag-abot po naman sa mga accomplishment, pag-abot naman sa nag-violate sa Republic Act 7832 and nadako po ni Kasureco. Yan. Sige, ma'am. May idadagdag lang po ako, manungod po sa RA 7832. Baka po makatabang at bilang impormasyon po sa tuyang member consumer owners. Igwa po kay kitang 4 na klase ng illegal use of electricity. Inot po itong line side connection, panduwa po itong unauthorized load side connection, pangtulo po itong altered service facilities, and pang-apat po itong destroyed service facilities. So, ito pong inot, line side connection, ibig sabihin po kito, nagtap ka po sa source na di po otorisado kang kooperatiba. Panduwa po itong unauthorized load side connection, ini po si pagtap sa laog kang pasilidad kang sarong authorized member kang kooperatiba. Na di po aram kang kooperatiba. Panduwa naman po itong altered service facilities na itong pagpakialam po sa equipment po kang co-op, araw po kang metro. Ang pang-apat po itong destroyed service facilities, itong pagraot po katong pasilidad ka ang kooperatiba. Kung igwaman po magdulok po sa Indo na nag-offer na gusto pong mag-lender ng service para ayuson po, para mapababa po ang kuryente, dahil po ka mo magtugot. Inot na inot po, violation po ini sa kontratang pinirmahan po nindo sa kooperatiba. Panduwa po, delikado pong maray pag-abot po sa indong harong. May penalidad po pati ini, inform ko lang po. Pwede pong makulong, poon pong 6 na taon hanggang 10 taon, at magkaigwa po ng penalidad, poon pong 10,000 pesos hanggang 60,000 pesos. Kaya kung may magdulok man po sa indo, magpabisto pong konektado po sa kooperatiba, or dati pong konektado o nagbabaad-baan man lang po, i-report po tulo sa satuyang co-op, lalo na po sa satong PIO. Yan. Yan, tabi, Radyo Manmani, at least may mga informasyon kita, may mga additional Pangapudan, pangapudan kita, and very informative, pag-abot naman sa mga violation na nakukomite. And saro pa, itong mga nagpapabakal ng mga gadget, saro pa yan,
na ang nagpapamalo-malo na rehistrado da sa Kasureco, yan, connected sa Kasureco, magbakal ngayon ka mo ganing gadget na siguradong mababaan sa inyong konsumo. Yan po, dahil po yan totoo. Parte yan itong violation. Pwedeng magkaigo ginaray kita ng violation kayan sa Republic Act 7832. Ninhuli po, kung mabakal ka ng gadget, ang iba po kaya na nadadakop kayan, tabi Radyoman Mani, tigihirap man ginaray si connection na konektado duman sa metro, talagang mababa talagang konsumo dahil parte po nga na ikang illegal connection. Itong ginigibo nila. Bako man talaga dahil duman sa binakal nilang gadget. Kaya yan, siguro tanong talang nindikit na panahon pa si Engineer Jang Napay. Pag-abot po duman sa net metering, iyo po kaya ng pinakamainit nun yan. Tadakulo naghahapot. Manunungod duman siguro, dikit na background lang, kung paano si proseso kang pag-apply, kung anong gigibuhon o magdirekta na lang sa imong division man. At least may pirang minuto pa kita bago magtapos. Sigabos po na gusto mag-apply ng net metering. Ito po bagang nagagamit ng mga renewable source of energy, araw pang solar, na igwa kayang may mga nag-inquire kay isa sa tuya manunungod po sa net metering yan. Siguro dikit lang na background kay Engineer Jang Napay, manunungod po sa application kang net metering sa tuyang kooperatiba. Ongoing na po ang net metering sa kooperatiba. Majority nga ni po, di sa Naga, may baka pera na pong may mga solar panel or photovoltaic cells sa inda pong mga harong. Yan po, pwede po nitong pagkakuanan as an alternative source of electric power po. Ano po? And di man po all the time nagagamit po, nakukonsumo yan kan sa indong harong. Pwede po nindo yan i-transfer sa co-op or i-embed sa kooperatiba. Kaya po lang po nindong mag-apply ng net metering po sa co-op. Duman lang po tabi ka mo sa Member Services Division, MSD. May listahan man po sinda kang mga kaipuan nindong i-comply. In case po, nagbabalak po ka mong mag-net metering. Okay. Engineer, igual lang digding hapotabi kasama ng Renner. Sa taho po dakan paghinguha na mapababa ang systems lost. Systems lost. Ano po, nagiging epektibo man, lalo na si publiko, sa mga nagsusumbong, asin ang pagbaba mismo kaya ni pong systems lost. Okay. Sige na, ako na lang masimbag tabi Radyoman man. Ini pong pag-abot idi sa kampanya, pag-abot po idi sa pagpapabakan sa tuyang systems loss. Sa ngunyan po kaya ikaw kitang sinusunod na systems loss cap, which is 10.25%. 10.5% na dapat di kita maglangkaw dyan. Iyan ang sa tuyang systems loss cap na inaapod. Once kaya maglangkaw ka dyan tabi Radyoman man, ning 1% o 2%, ang 1% po equivalent to almost mga 2 million po yan ang nawawara sa satuya. Gusto sabihin, asumiron yan kan sa tuyang kooperatiba, ibabayad na yan sa tuyang mga power supplier. Kaya ang Kasureco to po, higot pong maray ang satuyang kampanya, manunungod po igdi sa pagpapababa kan sa tuyang systems loss. Ang target ta, at least magkaigo kita ng single digit systems loss, na kung sa ngunyan po, ang tigsusunod ta is 10.25%. Gusto sabihin, di kita dapat maglangkaw dyan. Kaya ang Kasureco to po, nagigibo ng mga remedyo, araw kaining pagdakop, kaining mga illegal connection, and nagkakaigwa kita ng regular na preventive and corrective maintenance sa linya. Dahil kung hilungan mo po kaya ang systems loss, bako lang po itong mga naghahabon ng kuryente. Kabali na po itong mga nakakatama sa linya, itong may mga nakakatama ngayon ng mga sanganing kahoy. As in, iba pa po. Nakakakontribute po yan duman sa inaapod ng systems loss. Dahil ikaw kitang inaapod na technical and non-technical systems loss. Kaya yan, tabi Radyoman Mani, medyo na kita sa oras. Siguro, babalikan ta giraray sa masurunod na programa ta, ining manunungod po hindi sa
net metering, makakuha kita ng dikit na idea pa. Talagang kulang si oras na yan. Nakulong pa kitang masunod na programa, pwede tagiraray mapag-urulayan po ini manood sa net metering and pag-abot po sa systems laws tabi radyaman man. Siguro ito ako muna kay Ma'am Jang kung may mga gusto pang sabihon sa to yung mga member consumer owners na nagdadangog ngunyan and baka may gustong i-greet. Yan. Ayun. Ay, dami rin sa man si Gabus po pala na naghahanap ng Sabay piling-piling si Ayun. si Sige po. Gabus pala na naghahanap ng malalabahan laundry shop. Yan, Yellow Bell Laundry Shop. Yan. Yan sa may Concepcion Grande. Atubangan lang kang Soksyo. Yan. Hindi lang sa may Ramay Lagay. Pambihira. Sige, Okay, ha? tawag kay Engineer Jang Napay ang panahon. Sige, ma'am. Minuto pa. Yan. Okay, Okay po. thank you. Sa samuhi mong dinumutan ng mga member consumer owners, kung igwa po kamong problema sa indong metering, mag-contact lang po tabi sa Systems Loss Reduction Division kang Engineering Department kang Casoreco 2. Pwede man po kamong mag-contact sa 0949 123 3231. Thank you po. Yan, baka may gusto ka mong i-greet. Mga paradangog-dangon yan. Sige po. Hello po tayo sa gabos na technical personnel kang Casoreco 2 na nasa initan ko niyan. Dahil po wali akong mag-inom tubig. Yan. Yan. Sige. Okay, ini pong text sa tuya ngunyan, kay Ma'am Lilibet Gorom. Concern ini kay Engineer Jang, siguro ipaabot ko na lang po ma'am, nakaaram ko nakaantabay ini si Ma'am Lilibet Gurum. Ining manonood sa naka-cluster ng mga metro. Yan. I-forward ko na lang po ini kay Engineer Jang para ma-schedulean po ining mga metro pong ining na iko-concern sa tuya ngunyan. Yan, thank you. Iba pa kita, may naman nalingawan. Yan, Jean, Mark, may naman. Yan. Okay, ikatabi rin naman man, igwa ka pa dyan. Ayo, okay naman, mayo na rin kitang kaputan digdi. So thank you Oo. na lang, pasalamatan ta si Engineer Jang, asin ang mga bisita ta Kasubago. Sige, tabi Yan. kasama Okay, data na talaga na contact si Sir Antonio Katindig. Yan. Iyo, Buroto kita sa aga, April 1, 2023, then sa Kanakman Central School, tama diyan sa Barangay Dinaga, Kanakman, Camarines. So yan. Ang vote, ang puon po pang pagboto 7 yao na. 8 ang start pero 7 po yao na po ang mga working committees. Hanggang alas 3 lang po kita. Baka Filipino time naman kita. Baka magabot kita 3:01. Yan. Then na po kita makakalaog kayan and then na kita makakaboto. Kung alas 3 lampas ng alas 3 ka mo mag-abot sa aga. Okay, thank you po sa oras at tinausa sa tuya. Mabalik kami ni Radzuman Mani sa maabot pong April 14, 2023. Yan. Araw na Biyernes. Simana Santa, mag-ingat, ang lambang Oo. saro. Sige. Ang mga kaibanan ta sa April 14, si Engineer Julius Banyaga, babalikan tayo. Ayo, so na ni Engineer Yan. ligtas na siya, ha? Tapos, okay, may sabi si Ma'am Zhang, garo gusto mo pa magbalik sa tuya sa Pwede pa. April 14 magraray sasabay yan. Sabi, radyo Ayaw. Thank you. Ang Okay. masunod na programa si Kuya Kenji ang UNC. Yan, salamat po sa gabos ng mga nag-antabay ko na aldaw na ini. Salamat sa IMJ, yung si Ian, si Jean, si Mark, asin pag-iribata sa DWNX. Ang aran po, kang manemento kang Casoreco 2 sa pamamayukan sa Muyang General Manager na yaon mo yan sa Manila. Yan, naglalakaw kang mga kaipuhan na dokumento ay susumiter sa ARC, DOE, asin NEA, asin iba pang kalakawan na opisyal. Yan, sa pamayo po kan sa Muyang Board President, Director Gay Loreto H. Pabines, ini po si Rener po Pabukay, magribanan kita sa April 14, 2023 ang sa taong kooperatiba. Thank you and God bless po. Mabalos sa Kansendo Pagantabay, mabalos sa kasamang Rener, ang PIO, spokesman kan Casoreco 2. Nakawalay man po si Director Raymond Hermi Ojada, asin ang mga kandidato Welson Alfonso Di Castro. Depo na kontak si Senyor Antonio Catalan Katindig. Thank you kay Ma'am Jang Napay, ang engineer, mahigos na engineer kan Casoreco 2. Mga kasama sa pangaran kan serbisyo publiko, sa technical side niyaon si Radyoman Ray Gomez, ako po si Radyoman Manny Basa. Tatak RMN, Radyoman Nationwide, masunod na UNC. Happy Holy Weekend. Nandito
Kabalos kan sa indong pagantabay, Tatak Arimen Radyo mo nationwide. Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasurekodo. Kasurekodo Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ay pagirumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasurekodos para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasurekodos. Good news po sa satuyang mga member consumers. Nagbaba po kunya na Marso ang satuyang taripa sa kuryente. Nasa 17 pesos point 32 centavos per kilowatt hour sa residential, buminaba ng 50 centavos per kilowatt hour. Nasa 16 pesos point 44 centavos man per kilowatt hour para sa low voltage. 50 centavos man ang binaba. As in 15 pesos point 56 centavos per kilowatt hour para sa high voltage. 0.48 centavos man ang ibinaba. Ang nabisong inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasurekodos.